What's up? Yo, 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 how are you, Uganda? How are you, East Africa? How are you, Africa? And world at large? Yo, buno Beyazini ZG Wa TikTok. Wa TikTok. TikTok King omuri Mbarara, eh? Omuri Mbarara tiine arikumusingaho. Following ya TikTok. Following ya TikTok. So it's time we shine. So it's time we shine. Nkore media bamba have been missing you, but I'm there. Lockdown erimu nensqueezinga, nenyiga ka squeeze. Oba lockdown egi neihwa ryari? Warayi warayi. Otherwise enteekateeka zo ni nyingi, ni mpango. Off Savage, what's up? Ninkurora kiriya. I'm on silence mode. So eshaaha yoona waka nitubareetera Beyazini nomureeba. Yo, waka ndimu nimpakeginga munonga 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 omutwe gwangye tigusitami. Eky'obugiga ekinyine n'omutwe. Amaani go gakamburira noora ntuura ndi nk'omurwaire wa siriimu. Ah, sirimu neka. Abaana bitu nitubakunda munonga. Musharinge Nkore Media na Beyazini wa TikTok. Mwebare kukunda program ziitu omwerato. Waba nokimanya Na poroguramu eya Shwenkazi. Ya Shwenkazi. Na n'ebindi byona ebi tukuza kubareetera. Yeah, you can come. By the way, abantu bari oku baine business zaabo tibakwija kufuna brand ambassadors. Beyazini is here for you. You can come tugimarketinge, tubrandinge brand yawe, tugite at the highest level, you understand? So wowe ori oku oine business, oine brand, niiwe nk'omuntu iwe kenyini noobaasa kuba nooyenda kukuza brand yaawe. You contact us. N'obu okuba tutari hamwe, of course noobaasa kukikora online. Noobaasa kukikora online tureebe oku turakikwasaganya. Searchinga Beyazini ZJ. Ogu ndiyo omuswaga ow'ebyafaayo kandi owa history. Abashaija turiyo nitubakorera endiijo emikutu mingi munonga munonga. Bazeyo bagireebe by the way. Caroline Kyomuhendo, what's up, what's up, what's up? Nitukukunda munonga. Kyomuhendo mbahi mukazi. Mwebare kuguma nimutuwatchinga, nimutugaruzamu amaani and we hope for the best. We hope for the best. Kugira ngu Nkore Media nituza kukibateera aha level y'amaani munonga. Ya, twine ebintu bingi, abaingi barugireyo batandika kutukopa. Nibakopa, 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 kwonka we have the best. Of course, originality is the origin. The original. Ekintu ekikuba kiri ekyabandize. Akatukwasa gift, thank you for watching us. Wow. Thanks for watching. Beyazini Tubakunda munonga. na Asman wakundamo. Kampani ngu wabakunda boona. Otherwise musharinge bambe twabakuraho olunaku nk'oru ogwa kataano. Ah, kandi we hope for the best, we hope for the best. Itwe twine rwari tuza kuba nitukwasaganya mpora Niwe mpora mpora nasiibura. mpora. Mukama nakora. Hati DM ekyawe nokimanya? Yangira ngu.